Bia ṭhami vialte hna hi lungtak si maw? Mi ca ṭhatnak kan tuah kan timi vialte hi lungtak si maw? Lenglang in zoh dawh menmen si sual lai. Ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si thil hlah. Mi zohnak ah thiangmi le thinlung chungin thiangmi si ding i zuam cio sih. Kan pum hi thlarau biakinn a si kha philh hlah, thianter zungzal. Kan nunnak hi Bawipa ta a si kha philh hlah, dawter zungzal. Lenglang in zoh dawh menmen si sual lai. Thianghlimmi kan si maw? Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si thil hlah. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi si ding i zuam cio sih. Kan pum hi thlarau biakinn a si kha philh hlah, thianter zungzal. Kan nunnak hi Bawipa ta a si kha philh hlah, dawter zungzal. Lenglang in zoh dawh menmen si sual lai. Ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si thil hlah. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi si ding i zuam cio sih. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi si ding i zuam cio sih. I zuam cio sih. Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi a thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi a thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawi dawt hna. Khrih lungput hi Khrihfa kan caah zohchunh awk ṭha bikmi cawnpiaktu si kan philh sual tawn rua. Ruat ṭhan u sih, Khrihfa nunning hi zei ko khi hen a si, fiang tein hngalh a herh ngai ko rua. Kan nunning hi. pumpak cio in ruat ṭhan u sih. Khrih lungput in kan nung maw ruat ṭhan u sih. Khrih lungput hi Khrihfa kan caah zohchun awk ṭha bikmi cawnpiaktu si kan philh sual tawn rua. Ruat ṭhan u sih, Khrihfa nunning hi zei ko khi hen a si, fiang tein hngalh a herh ngai ko rua. Thil ṭhalo a si ti kan hngalhmi bawmh fawn ṭung. Thil ṭha a si ti kan hngalhmi soisel fawn. Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawi dawt hna, kan lungput. Hawi dawt hna, kan lungput. Hawi dawt hna, kan lungput kha ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi a thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi dawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawi dawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawi. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhatnak um ko seh. Nihin hi tlawmpal te cung i caan hmangmi hi vei ah kan van tlai deuh. A ruang cu keimah kha kan inn lam kha zaṭha kha kal ve le tang a kalmi kan nihin ca cung a van kal sual le makha kan van hngah ruang khan keimah ruang deuh khan kan van tlai deuh timi te kha van chim ta ka duh. A ruahzia tu kan thiam ko timi kha chim ka van duh. Pathian nih lam a kan hruai. Vawlei cungah ngaihchiatnak, thawngpang chiatnak, thi le lohnak vialte a tong cuahmah mi lakah kannih Khrihfabu bang hna atu bantuk dam lawm te hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat khawhmi cu a sunglawi tuk. Pathian min thangṭhatnak um ko seh. A rami nan dihlak cungah kan lawm tuk timi zong kha biahmai ṭhi te ah chim ta ka van duhmi si. Tuzan lei caan kan hmannak ding te hi bulletin te kha van thlengmi te kha tlawmpal te um le ka van remh ta la le maka te kha rak zoh cio te u law. Thawhlawm ca thlacam timi zawn te ah khan PA mu ti si ti lai. Cun zapi Bible rel tinak ah khan Emily Van Par dawh ti te kha a kan a thlennak si timi te kha hramthoknak te khan theiternak ka van duhmi hna si. Si le kan tlai pah cang caah khan keimah nih cathiang ka van rel ko lai. Ka rel dih hnu ah khan bulletin ning tein kal khawh kha kan i zuam hna lai timi te kha thanta ka van duh hna. Ka pum le ka ruahnak cu zorchuk hna hmanh sehlaw Pathian kha ka thazaang a si. Ka pum le ka ruahnak cu zorchuk hna hmanh sehlaw Pathian kha ka thazaang a si. Amah lawnglawng kha ka herhmi cu a si ko. Cathiang kan relmi Bawipa na thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthawknak caah thlacamnak sarih lah. Sila thla kan cam hna lai. Hallelujah, Bawipa, na fale hi na hmaika misual mi palh kan si ko bu ah kan sual kan palhnak na kan relpiak lo i kan caah ṭha bik in khua a khang i lam a kan hruai zungzal tu kan biakmi kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, kannih Khrihfabu zong Bawipa zarhkhat chung kan ṭuan kan kawlnak ah siseh, Bawipa kan kal kan umnak ah siseh, Bawipa thawngpang chia lo tein ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa Tuzan lei caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa kan nun lam na kan hruai ṭhan caah na cung kan i lawm na min thiang kan thangṭhat. Bawipa tu caan chung zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak caan pumhram kan thawk cang lai. Kan pumhram thawk na lai dongh tiang nangmah nih na thlarau thianghlim in rak kan umpi law na hla thiang kan sak lai dingmi siseh, na thawngṭha kan chim lai dingmi siseh, Bawipa na Baibal thiang kan rel lai dingmi siseh, Bawipa nangmah sunparnak a cang dih ko seh. Kan pumhram thawk in lai dongh tiang nangmah kut thiang chung a kan chanh a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sin a lunglawm in thla ka cam kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Amen. Bible study in kan caan kan van peh colh ko hna lai. Tuzing caan ah i zoh ṭi hna sih ti ka duhmi cu worship ti hi si, biaknak timi, religion timi si loin worship timi biaknak timi hi a biapi tuk hringhran. Cucaah cun biaknak timi hi zeidah a si ti kha a tawi khawh chung tein zoh kan i zuam hna lai. Hmailei caan zongah caan ka tim poah ahcun mi hi biaknak timi worship timi hi caan tampi kel kai tim. Cucaah cun tuzing hi cu a tlang a tlang hruap in kan ti lai cu ke general in ke a huap pi khin kan chim lai le a hnu tu ah khan detail tete in Old Testament ah New Testament ah zeitindah an um timi te kha kan zoh ṭi te hna lai. Biaknak timi hi a biapi taktak mi si. Thangṭhatnak timi cu Pathian a ṭhatnak le a lianngannak kha phuan. Pathian nih kan caah a tuahmi lunglawmhnak kha rel ṭhan. Khakha thangṭhatnak timi cu si. Natein biaknak timi cu a thuk ngaingaimi a si i Pathian hmaiah kun le upatnak pek he ai pehtlaimi a si. Biaknak timi cu thangṭhatnak pinlei lengah ummi a si caah thangṭhatnak cu biaknak chungah ai telmi si. Pathian kan thangṭhat kan ti ahcun biaknak chungah khan ai tel cangmi kha si. Natein thangṭhatnak timi nih khan biaknak timi kha a huap kho lo. Biaknak timi cu Pathian ca lawnglawng ah a si. Mi zei ca hmanh ah a ngah lo. Thangṭhatnak timi cu mi kha na thangṭhat khawh hna, Natein biaknak timi cu midang na bia kho hna lo. Zeicah ti si ahcun Exodus dal 20 cang thumnak ah kan hmuhmi cu keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo a ti. Cun Exodus a tang deuh ah cang nganak ah kan hmuhmi cu zei bantuk siasal hmanh a si ah am hmai ah nan kun in nan bia hna lai lo a ti. Cucaah cun biaknak timi he a biapi tuk hringhran. Tuchun caan ah kan rat tikah hin Pathian thangṭhat he biaknak he ai pehtlai in a rami kan si. Tuchun kan rat tikah worship ah kan ra kan ti lai, biaknak ah a rami kan si caah hin biaknak i kan rat tik zongah hin a biapi tuk hringhran ti te kha hi kan van chim ka duh. Biaknak timi biblical worship, true worship kan ti lai, a taktak a simi biaknak. Biblical worship timi cu Bible nih a kan cawnpiak ning tein biaknak. Bible leng in kan biak ahcun kha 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 biaknak taktak a si lo. Bible cawnpiak ning a si lo ti kha si. Bible cawnpiak ning biblical worship biaknak timi ahcun phun thum tein van langhter ka duh. Bible chim ning in tuah le zulh. Cun true worship biaknak taktak asiloah a tak biaknak. Cun a pathumnak ah Pathian nih a duhmi cohlanmi biaknak ti kha biblical worship nih khan a huapmi kha si. Cucaah cun Bible cawnpiak ning in biak hi a biapi taktak zeicahtiah biaknak tiah auhmi timi paohpaoh hi biaknak taktak an si dih lo. Biaknak Pathian kan biak kan ti tikah hin Bible ning a si lo i Pathian nih a duhmi tiin ka bia hna seh a ti ning kan biak lo popo ahcun biaknak taktak Pathian a lung a tongmi biaknak a si lo ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Kain le Abel in kan zoh hmanh hna lai. Hika zawn ah hin Bible ca nih biaknak ti cun ti lo natein Kain le Abel nih laksawng Pathian sinah an pekmi kha biaknak pakhat a si. Biaknak phunkhat a si. Kain le Abel nih raithawinak laksawng kha Pathian sinah an pek. Hi Genesis dal li cang hnih in cang sarihnak zawn ah kan hmuh i hika khin cang thumnak ka van timi te kha a van a pelh deuh vak. Cang li dal li cang hnih in cang nganak ah kan hmuhmi cu Abel cu tukhel a si i Kain cu lothlo a si. Kain nih cun a lo chung chuak cu Bawipa sinah laksawng a rak put hna. Kain nih a lo chung chuak in Pathian sinah laksawng a rak put hna te. Hi laksawng a timi khi offering ti si le peknak ti kha si. Laksawng timi cu kan mitthlam ah a cuan tikah khin Pathian kha laksawng kan va pek ti khi a va lo ngai na tein Pathian nih khi laksawng kan va pek tinak man in Pathian nih rak ka pe u a ti caah pekmi tu kha a chim duhmi kha si. Cun Abel nih khan sathil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i an sa a ṭhat biknak kha Bawipa sinah cun an laksawng kha a rak pek ve hna. An laksawng laksawng ah a rak pek ve hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si. Sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan a lung a si lo. Kain cu a thin a hung i a hmai a chia tiah kan hmuh. Hika zawn ah kan hmuhmi cu Kain nih a lo chung chuakmi theichuak khan Pathian kha a biak ve. Abel zong nih a ngeihmi saṭhil chungin a thah i a sa a ṭha bikmi kha a pek ve i Pathian kha biaknak kha an tuah veve. Natein Pathian nih a cohlanmi cu Abel raithawinak lawnglawng kha si. Abel nih a pekchanhmi biaknak kha a si ti kha hika in kan hmuh khawhmi kha si. Cun a tanglei ah Dalruk aw caang ruk in caang sarihnak zawn ah kan hmuhmi cu cu tikah a ti Bawipa nih khan Bawipa nih Kain cu a thawh i zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat ṭhatlonak kha rak tuah law na merh ko hnga sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na rak tuah caah sualnak nih cun nangmah tei awkah ralhrang bantukin an bawh ko nangmah kha uk an duh sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si tiah a ti. Hika kan hmuhmi cu Pathian duh ningin Kain nih pekchanhnak a pe lo ti kha kan hmuh. Abel nih cun Pathian duh dingin pekchanhnak kha a tuah ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Le zei ruangah dah Abel pekmi cohlan a si ko nain Kain pekmi hi cohlan a si hnga lo. Saram thisen a ngeimi Abel nih a pek i lo chung chuak thisen a ngei lomi Kain nih a pek ruangah maw si hnga? Asiloah a sa a ṭhat biknak Abel nih a pek i lo chung chuak sawhsawh Kain nih a pek ruangah dah a si hnga? Baibal nih cun fiang tein a chim lo nain sihmanhsehlaw a chimmi cu Pathian nih Abel a peknak cu a cohlan nain Kain pekchanhnak cu a cohlang lo ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha si. Kain le Abel nih Pathian sinah pekchanhnak an tuah tikah hin a fiangmi cu Pathian nih pekchanhnak he a rak chimh hna tinak si. Pekchanhnak kong hi rak ka pe u tiah pekchanhnak he a rak chimh hna lo ahcun pek awk an thei lai lo. A rak chimh hna caah an pek tinak si i cu Pathian nih a chimh tik hna zongah cun pek ningcang he a si ningcang tein a rak chimh hna lai ti he ruahdamh khawh kha si. Bible nih cun fiang tein a chim lo nain atu nai Genesis dal dal li cang sarihnak ah kan hmuhmi zawn te kha hika zawn te ah van kir ṭhan ka duhmi cu kan Lai Bible ca cun zeitindah a ti ti si ahcun ṭhatnak kha rak tuah law na merh ko hnga a timi te kha si. Mirang ca cun a timi cu if you do well, well a timi cu what is right will you be accepted. Ṭha tein tuah law a hmaan ning in tuah law cu na pekchanhnak hi cohlan a rak si ko hnga dakaw ti kha Pathian nih Abel kha a timi kha si. Cucaah cun Kain nih Pathian a pek tikah hin amah duhning na pek i Pathian duhning a pe lo ti kha fiang tein hmuh khawh kha si. Hi kan Hebrew dan 11 cang linak ah ka hmuhmi cu Kain nih a pekmi raithawinak nakin a ṭha deuhmi Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak in a si te. Cucaah cun Abel nih cun zumhnak in Pathian kha a pek tinak kha si. A ralchan in kan chim ahcun Kain nih cun zumhnak in a rak pe lo tinak kha si hnga. Hebrew dan 11 cang ruk a tangah kan kan hmuhmi cu ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo ti kha a tangah khan a van bet chapmi kha si. Cucaah cun zumhnak tel loin Pathian lungton khawh a si lo bantukin zumhnak tel loin Pathian biak khawh a si lo tinak kha si. Zumhnak cu chunglei in a rami kha si. Cucaah cun hika lenglei kan worship mi cu chunglei in a rami kha si awk kha si. Le lenglei lawng a si ah khan cun Pathian cohlanmi a si lo tinak kha si hnga. Le chunglei kha a biapi tuk hringhran. Cucaah chunglei um lo Pathian biaknak cu sullam ngei lomi biaknak a si. Zeicahtiah Pathian cu chunglei a zohmi si. Kuat khat sem pakhat Samuel Dal 16 cang sarihnak ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel sinah cun a muisam in siseh a pumrua in siseh zoh hlah, zeicahtiah Bawipa nih cun a mi mi i a zoh ning in a zoh lo. Mi nih cun lenglei langh ning kha a zoh, sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh tiah a ti. Bawipa nih Samuel kha David chatu thuh dingah a va fial tikah khan lenglei in zoh hlah ti kha David kha a fialmi kha si. Zeicah ti si ahcun Bawipa nih cun lenglei si loin minung nih lenglei kan zoh bantuk si loin Pathian nih cun chunglei a zohmi si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Pathian thangṭhat tikah hin chunglei hi a biapi tuk hringhran. Lenglei lawng a si ahcun Pathian sinah a phan lo tinak kha si hnga. Cucaah cun chunglei in thinlung dihlak in Pathian a thangṭhatmi kan si biapi tuk. A tlangkawmnak biaknak cu Pathian ca lawng ah a si. Thil dang kan bia kho lo. Biaknak ti auhmi timi paohpaoh hi biaknak taktak an si lo. Pathian kan biak kan ti zongah Pathian sinah a phanmi si lo ahcun biaknak taktak a si lo ti kha si. Pathian nih a cohlan lomi biaknak cu biaknak taktak a si lo. Atu kan timi Kain pekchanhmi biaknak kha biaknak taktak a si lo i Abel nih a biaknak Pathian a pekmi kha biaknak taktak cu a si ti kha Baibal ah kan hmuhmi kha si. Biaknak taktak cu mah a biatu duhning si loin Pathian biakmi, Pathian kan biakmi duhning tu in biak kha a si. Kanmah duhning a si lo. Pathian duhning in biak timi cu zeidah a si? Zeitindah kan theih lai? A bia a kan pekmi Bible chimh cawnpiakmi he kan zoh kha a hau tinak kha si. Ahohmanh nih zumhnak tel loin Pathian lungton khawh a si lo. Cucaah cun zumhnak tel loin Pathian biak biak hi cu lungton khawh Pathian lungton Pathian sinah a phan lo tinak kha si. Pathian cu chunglei nun a zohmi a si. Chunglei nun um lo cun Pathian kan pekchanhmi biaknak cu sullam a ngei lo. A lian tuk, a lianngan tukmi Pathian biak tikah thiamnak dihlak le a ṭha bik in biak ding a si. Nain zeitluk thiam le ṭhat zongah lenglei lawng a si ahcun sullam a ngei lo. Pakpalawng a si. John Dali caang 20 le caang thumnak ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Pathian a bia taktak nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Pathian cu thlarau a si caah kannih zong nih thlarau le biatak in a bia ding kan si ti kha tuchun caan ah hrawmh kan duhmi hna si. Next time ah kan pe ṭhan te lai. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan ṭha caan sungah kan pe kan Pathian hmai sipik min thiang thangṭhat um ko seh. Kan dih kan dir hna la le vailam tahnak cungah timi in khan Pathian kan rak thangṭhat hna la. Keimah khamhbawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lai. Kan ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhria ṭhawnnak cu an zam i van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum riat mi zengpa dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zong ah kan damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhria ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tawng in a dam. Zumnak in thla cam law puan ki tawng. Lungawṭawmnak ngei hin hlah mu, ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Hi zai hna sung ngaimi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. A kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Bawipa minung hi zeihen kan si? Nan hakkar na tan i zawn na ruah tawn. Tlamtling na kan ser, damnak na kan pek. Nifatin tirawl in na kan sawm tawn. Hallelujah, Bawipa a ṭha, kei caah a ṭha, nang ca zong a ṭha. Dam man kan liam lo, a lak pek kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan ṭha kan zaangfah tu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah rak chuakmi fanu fapa vialte nan dihlak cungah siseh online ah kan telpimi lamnai lamhla kan member pumpak chungkhar nan dihlak cungah Bawipa nih mithmai tlanter zungzal ko seh. Kan biakmi kan Pathian he nungmi si, a kan umpimi a si. Kan sifahnak, kan ngaihchiatnak, kan lungretheihnak, kan thlalaunak vialte he amah sin lawngah dindeihnak um caah amah thangṭhat caan, amah biak caan, pumh caan ah hiti bantuk tein thangṭhatnak ah chuak kho ding lengmang zong in kan van in sawm hna. Worship media music lunglawm tein sunglawi tein nan kan hruainak kan hmuh caah kan i lawm tuk ti kha nolh ta kan van duhmi si. Tuzing kan senior pastor zong CBC USA nih hruainak in press conference ah Texas Dallas ah um a kal lio si. Bawipa nih lam a hruai i dam le lawm tein tu caan ah kan sin a phak khawhnak ding caah thlacam dingin kan van in sawm hna. Pumdi ah CE Parent Teacher Conference kha ton ding si i min a ṭial rih lomi nan um si ahcun ṭial in si siam ah ka fanu ka fapa zei thla lawh timi kha tonnak a si lai. Pum dih ṭhiamṭhiam in CCO thawng kan rak thanh bantukin General Meeting pi kum khat voi khat a tuahmi kha hall le ah tuah ding si i sawmnak an rak kan neih bantukin kan zapi tein hi CCO meeting ah tang dingin Bawi Khrih min in kan van in sawm hna. Bawipa nih damnak a kan pek si si ahcun hmaizarh cawn nili ni in zarhteni karlak a voi 20 le voi khatnak CBC USA BT meeting ah kan upa cheukhat le kan pastor te pahnih a kal ding an si i an lam a tluan i dam le lawm tein kan Khrihfabu an hong kirnak ding ca thla cam ding in kan in sawm hna. Computer skill kan cawnnak te suimilam 16 a tling cang i hmaizarh chung hi graduation program in neih ding kan si. A kan tawlreltu kan saya siamah kan pastor te lawng si loin a kaimi nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh cu boih lukhu khu dawh nan si cang tu he hi ko hi ko hi kong he pehtlai tein pehtlai tein a kan hruaitu hna nih program kha a kal ciamal lai caah khan a voi nolh trip ah kai duhmi popo cu a minung kha zei kan ti lai limit tein mu rikhiah tein um caah khan kai duhmi popo cu ka hin pastor associate kan pastor siseh upa cho u siseh kha sin te ah khan pek in pehtlai te lengmang in kal a si la timi te kha ka zon tein chim le thanh zong kan van in duhmi hna a si. Tuzan zong kan nu le hruainak in pumhnak ka hin kan nei ṭhan lai. Mi tampi pumh khawh van i zuam ding kan in sawm hna. Tuzing hi Japan kan hawi le pawl zong an van kan pumpi. Cu ko cun ka te kha donnak a donghnak te tuah kan van duh hna lai i cun ka hin Eli Biak Chin Ṭial a hawi blessing zong kha na tonak zawn ten van dir ding kan van in sawm ta kan van in dong ta ve lai i a van kan pumpi. Blessing Bawi Khrih min te van dir ding kan van in sawm van dir ko rih la. Hika in Eli kan hoi nio van kan ve cun we like to request one of our Japanese friends. Could you please stand up? We would like Max to applause. Eh, si seven bank piak patan ase. Kan i lawm tuk nan to kho. Hi pin lei zongah nan hika lam ai ton si si ahcun pumpi khawh lengmang kan zuam u. Japan kan unau pawl hna hi an ram ah biaknak zalon lonak kha thil tampi biakinn tampi an kharpi hna i cu kong cu paper khan van kan putmi um i cute zong cu upa nih kan rak ceih bantuk khan upa nih ṭha tein an, an check hlatnak an nei lai i herh si si ahcun upa nih a rem an ti si ahcun kan kan Viber te zongah kan van thlah te lai i kan aw aan langhter i an biak an biaknak zalonnak ding ca khan khatite kha an rak hnawhchan le an kan pumhpi mi si ti te zong kha hika zawn tein nolh kan van duhmi si. Tuzing ah tanglei in cunglei in caan a kan hmanpiaktu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak in hmang kun hna seh ti ti kha tawite ka tein thawng kan van than duhmi hna si. Tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi te dir hna sih. Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan nih khamnak caah lam ṭha kha a hun. Khamnak a ṭha bik kha a kan pek caah mei alh le minmei in a kan kaipi lai. Nan aw ngaih vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah kan dinnak kha a chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an lor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Thlarau tlaumi sinah tlanhnak kha a pek, a sualmi ca thiannak tiva a luanter, a kham ciami vialte kha a kan dawt i kan thlacam a ngaih ca Bawipa thangṭhat u. Nan aw ngaih vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an lor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Bawipa thangṭhat tuah u, kan vansan lio ah a zaangfahnak hri nih khan a kan tlaih cang. Zumh le ruahchan in aa teimi vialte he dawtnak ram ah tling tein kan i tong lai. Nan aw ngaih vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an lor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih Kan Khrihfabu a kan dawt i nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat a kan ṭhanter. Chungtel thar zong a kan pek lengmang. Atu caan ah hin kan Khrihfabu Bawipa nih chungtel thar a kan pekmi a um i amah zong lunglawm tein kan Khrihfabu ah chungtel lak dingin biakhiahnak a ngeih hnu ah atu hi thlacampiak ding a si. Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih i a pum a si i chungtel kan lak kan ti tikah hin Jesuh Khrih i a pummi kan hun i pehnak a sinak kha a biapi bik a si. Cucucu atu ah chungtel thal a la dingmi sin zongah van langhter tak ka duhmi a si. A biapi bik hi zeidang zeidang si loin Jesuh Khrih pum ah kaa peh ti kha philh lo ding, theih peng ding a si lai i cu lawng si lo Khrihfabu hi lawmhnak ah hmunkhat tiah kei zong nan lawmhnak aa hrawm ve lai i ngaihchiatnak siseh nan sin tiah kei zong ngaihchiatnak aa hrawm ve lai. Bawipa pennak caah zeipaoh ah thazaang ka chuah ve lai tiin kha kha Khrihfabu i chungtel lak a sinak te kha tlawmpal te von langhter ta ka duh i hika biak hoi sung hmai ah ka te rak dir lai i mah cucun Bible relnak le thlacam piaknak te ka von ngei lai i mah dih khan kan chairman siseh pastor siseh keimah nih kuttlaihnak te donnak te kan van ngei te lai. Bible ca ka van rel ta lai. Lamkaltu dal hnih caang 40 le caang ruk. Nifa tein a bu in biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Keimah lei na van hoih lai i thla campiaknak te siseh law thla kan cam hna lai. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, nangmah nih chungtel thal na kan pek caah kan i lawm. Hi Khrihfabu cu Bawipa nangmah i na pum a si i nangmah nih Bawipa na dawtmi na fanu biak hoi sung cu nangmah pum ah na hon pehter caah kan i lawm tuk hringhran. Hi Khrihfabu hi Bawipa chungtel a laknak, nangmah pum i a hon i peknak, a hon i pehnak hi a biapi bik cu nangmah zumhnak ah ṭhan ding kha a si i thlarau thazaang lak ding ah a si. Cucu cu philh lo tein Bawipa a nunnak ah nang nih camter ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nangmah zumtu hna hmunkhat te ah an rak i pum i na biakinn thiang nangmah an rak in thangṭhat, an inn tete ah Bawipa rawl an rak i hrawm hna i cuticun Bawipa nangmah an zumtu hna zumtu hna cu nifa tein na karhter lengmang hna. Khamh a si liomi kha Bawipa an bu chungah na rak luhter lengmang hna. Cu ve bantukin Bawipa na dawtmi na fanu biak hoi sung zong nangmah pum a simi Khrihfabu na hon pehter hi nangmah nih nangmah pennak chung lila na hon kawhmi a si ko. A sunglawi tuk hringhran. Bawipa Pathian, hi Khrihfabu in thazaang aa lak i zumhnak lei ah a ṭhang i Bawipa nangmah caah thazaang a chuah khomi na fanu a sinak lai thluachuahnak kan pek piak ko te na sinah thla kan cam. Bawipa kan sin te i a hon i peh tikah ngaihchiatnak ah kei zong nan sinah kaa hrawm ve lai i lunglawmhnak zongah hmunkhat te ah kei zong kaa hrawm ve lai i Bawipa pennak caah kei zong kaa pe ve lai tiin kan sin i na hon pehter hi a si, chungtel a hon lak hi a si. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nangmah lila nih thluachuahnak kan pek piak law, thlarau thazaang kan pek piak law, cuticun hi Khrihfabu cu aa lawmhnak le hi Khrihfabu cu aa nuamhnak le hi Khrihfabu cu thlarau lei thazaang aa laknak hmunhma nang nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian na fanu hmangin kan nih vialte zong thazaang thar kan lak cio ṭhan i Kannih vialte nih kan i zohthlami, kan i zohchunmi, zumhnak lei kan i bochanmi na fanu si tiang nang nih khuaruahhar in a nun ah thiang thlarau rian ṭuan law lam hmuhsak law Bawipa nang nih ṭhanter ko tiah na sinah thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian rian a ṭuannak ah siseh, a cawlcanghnak tete le siang a kainak le Bawipa aa tinhmi tete ah nang nih hlawhtlinnak kan pekpiak hram ko. Nangmah min sunparnak langhtertu na fanu ah nang nih cohlang law kan Khrihfabu nih lunglawm tein kan cohlan bantukin nangmah zong nih Bawipa na pennak ca le na pennak ah lunglawm tein nang nih kan cohlan piak hram ko tiin a kan khamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Si tu caan cu kan chaw in Pathian thangṭhatnak caan si lai i kan pa hna le solo a kan sakpiaktu tlangval thawngṭhu ka hmai rak chuak u law keimah cathiang ka van relnak caan si lai. Si cathiang rel hna usih kan rel tawn lengmang mi te khi si. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin an chawva va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thangṭhatnak kan pekpiak ko seh. Amah nu hmailei caan ka ton ngam Bawipa a nung ti na kan lo amah ka hngal hmailei uktu bawi nun man ngeimi ka si cang ah mah cu a nung Pathian nih a Fapa kan pek dawtnak le damnak Ngaihthiamnak he kan caah thi kan sual ngaihthiamnak thihnak teitu ka Bawipa cu a nun ka hngal. Amah a nung hmailei caan ka ton ngam Bawipa a nung ṭihnak an lo amah ka hngal hmailei uktu bawi nun man ngeimi ka si cang ah mah cu a nung Pathian nih a Fapa kan pe dawtnak le damnak ngaihthiamnak he kan caah thi kan sual ngaihthiamnak thihnak teitu ka Bawipa cu nun ka hngal. Amah nung hmailei caan ka ton ngam Bawipa a nung. Ṭihnak an lo amah ka hngal hmailei uktu bawi nun man ngeimi ka si cang amah cu a nung. Amah a nung hmailei caan ka ton ngam Bawipa a nung. Ṭihnak an lo amah ka hngal hmailei uktu bawi nun man ngeimi ka si cang amah cu a nung. Nun man ngeimi ka si cang amah cu a nung. Pathian nih supernak cu ko seh. Vancung khua i van le vawlei sertu Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah ka Pa. Na dawtnak le na lianngannak in ka Pa, ka Pa thluachuah na kan pek i ECBC Columbus, Ohio Khrihfabu hi ka Pa dam tein USA ram ah na kan phatter i hi USA thluachuah hi na kan hrawm tikah hin ka Pa na min kan ning thangṭhat kan i lawm tuk hringhran. Hi thluachuah lakah hin ka Pa damnak thluachuah na kan pek i ka Pa na, na biakinn thiang le na hmai ah hin ka Pa kan rak phat tikah hin ka Pa nifatin te thluachuah na kan pekmi vialte lakah hin ka Pa kutput kan rak putmi siseh. Hallelujah ka Pa cheuhra cheukhat caah siseh. O hallelujah ka Pa mission caah siseh a dangdang caah ka Pa kan rak putmi vialte hi ka Pa nangmah nih rak kan cohlan piak ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Hallelujah ka Pa cu lawng si loin ka Pa ka Pa lamhlat in ka Pa aa pum kho lomi vialte hna zong ka Pa an lungthin dihlak in ka Pa nangmah online an in thangṭhatmi ah siseh hika in a rak phanmi vialte hna nih hin ka Pa nangmah sinah lungthin dihlak tein kan in thangṭhatmi cungah siseh Thiang Thlarau ka Pa nangmah nih thaw rak kan chuah ko law hi kutput kan rak putmi hi na ca na hmai ah hin a hme te sihmanhseh law ka Pa na ram kauhnak caah hin ka Pa ECBC Columbus Khrihfabu in CBC USA in siseh ka Pa Pathian ABC USA in siseh ka Pa ka Pa na rian ṭuannak he kau chinchin ah hin ka Pa nangmah nih a herh ning tein thaw rak kan chuah piak ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Hallelujah ka Pa ka Pa nihin ni ah hin ka Pa lungre thei vansang a ummi vialte hna minung tampi an ummi lakah hin kan nih ECBC Columbus Khrihfabu zong hin ka Pa nifatin te pawcawm rianṭuannak in lungre thei in a ummi tampi kan um. Ka Pa sihmanhsehlaw na Thiang Thlarau ṭhawnnak ka Pa nangmah nih lam kan hruai rak kan umpi ṭhan law hi bantukin ka Pa na thluachuah hi na sinah phatar khawn ṭhannak dingah hin ka Pa damnak hnangamnak lungdaihnak ka hmuh i cuticun in tlamtling tein a ṭuan a kawl khomi nangmah theih bu tein miphun dang lakah siseh ka Pa nangmah hmai ah hin ka Pa zokdawt in a ṭhu a dirmi le a ṭuang khomi ah kan can khawhnak ding hnga le hi na ram hi nak leng kauhter chinchin tu kan si khawhnak ding hnga na Thiang Thlarau ṭhawnnak in hi thluachuah hi hi kuput hi ka Pa nangmah nih thaw rak kan chuah piak ko tiah Pa Fa Bawi Su le Thiang Thlarau min na sinah thla kan cam ka Pa Pathian. Amen. Zapi Bible rel ding in kan dihlak dir hna usih. Tuni kan rel dingmi kuat khat Johan dal li caang khat in caang ruk tiang a tlangpi a hmaan le a hmaan lo thlarau kan hmuh ahcun kan dihlak tein hmunkhat tein kan rel hna la. Ka fale hna, thlarau kan ngei aa timi paoh kha va zum hna hlah u. An ngeihmi thlarau cu Pathian sinin a rami a si maw si lo kha va hlathlai hmasa u. Zeicahtiah profet deu kha vawlei cung a kenkip ah an kal cang. Pathian thlarau a si le si lo cu hitihin nan hngalh khawh lai. Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a timi paoh kha Pathian sinin a rami thlarau a ngeimi cu an si. Sihmanhsehlaw Jesuh kongah cucu a si lo a timi paoh cu Pathian sinin a rami thlarau a ngei lomi an si. Cu thlarau cu Khrih ral sinin a rami a si. A ra lai ti kha nan rak theih cang i atu cu vawlei ah hin a um diam cang. Sihmanhsehlaw ka fale hna, nannih cu Pathian ta nan si i nal profet kha nan tei cang hna. Zeicahtiah nan chung i a ummi thlarau kha vawlei mi a simi hna chung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh. Annih nih cun vawleicung thil kong kha an chim i vawlei mi an si caah an bia kha vawlei nih a ngaih. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian mi kan si. Pathian a hngalmi paoh nih cun kan bia kha an ngaih. Pathian mi a si lomi paoh nih cun an ngai lo. Cucaah hihi biatak thlarau le palhnak thlarau kan thleidan khawhnak lam cu a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Dawtnak a dong lo i kan kilveng tawntu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah Bawipa na min thiang cu thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngan upatnak vialte hi na ta si ko seh. Bawipa na fale Bawipa na hmai ah ahohmanh Bawipa mitling kan um lo i mi chambau lawngte kan si sual palhnak he Bawipa a khatmi kan si ko nain na dawtnak na vel ruangah Bawipa nih ni na sermi ni ceu dawh ni thiang hna zong dam tein na kan phakter i nundamnak na kan pek i Bawipa tu chun caan zong ah Bawipa na biakinn thiang Bawipa hi vial minung hna zong nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa na cung kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa Pathian tuchun a rak rami fanu fapa kan dihlak zong na kan dawt tuk na kan zaangfah tuk u Bawipa. Tuchun thangte hna zong ai ti bantuk tein na hmai kan rak rat tikah hin ka ba kan rat lei caan ah hin ka Pathian Bawipa ṭhenkhat caah cun Bawipa lungrethei le vansang le thilrit he Bawipa a rami zong tampi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hika hmun kan rak rat tikah na bia thiang kan rak phak tikah hin ka Pathian nung kan lungretheihnak le kan vansannak vialte le Bawipa kan thilrit vialte kha Bawipa nangmah nih kan chanpiak law hnangam dai le lawm tein Bawipa kan umter ko ti hi a hmasat bik ah Bawipa hal kan duh fawn. Bawipa Pathian tuchun caan Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i ECBC Khrihfabu Bawipa kan hram thok tein Bawipa lam na kan hruai i Bawipa tu zong Bawipa kum 16 chung kan luh cuahmah lio a si. Hi lio caan zong Bawipa na kan dawt na kan zaangfah ruangah Bawipa ka Pathian nung i ṭhencheu lo tein Bawipa hmunkhat te ah Bawipa na dawtnak i hrawm kho ding in le na bia i hrawm kho ding in le Bawipa na la thiang i hrawm kho ding in ni caan tiang lam na kan hruaimi kan hmuh tikah Bawipa na cung lawmhnak bia kan chim Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian nung Bawipa na bia thiang ah cun na thawknak cu hme hmanh sehlaw donghnak le a ngan lai tiah kan hmuh bantuk in kan Khrihfabu te zong Bawipa kan rak i thawkka Bawipa mi tlawm te kan si nain nini caah cun ka Pathian Bawipa thong reng lo tiang nang mi lam na kan hruaimi kan hmuh tik Bawipa cung kan i lawm tuk hringhran na min kan in thangṭhat. Mihi pin lei kan kar hlan ah ding zong Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan, nangmah nih kan dirpi zungzal law Bawipa nangmah nih kan kilveng zungzal ko ti zong sin thla kan cam. ECBC Khrihfabu Bawipa hruaitu vialte zong Bawipa kan pastor thok an ka Pathian Bawipa ni caan tiang Bawipa lam na kan hruai na kan umpi ca Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa ka Pathian Bawipa kan pastor te zong hi Khrihfabu a kan hruai tikah Bawipa a caan ah cun Bawipa an lungre a thei an van a sang ko lai. Bawipa a caan cun Bawipa lungdong sivang ngai pa an um ko lai. Sihmanhsehlaw khi lio caan zong Bawipa nangmah nih Bawipa lungthin saunak Bawipa na pek hna i ni ni caan tiang Bawipa a kan hruaimi kan hmuh tik Bawipa na cung kan i lawm tuk. Bawipa innchungkhar ca siseh Khrihfabu ca siseh an thadit an zaangbatnak vialte Bawipa nang theih piak hna law hmailei karal hlannak ah Bawipa Khrihfabu an kilvennak siseh Bawipa nang nih Bawipa fim chimnak chuah pe ko hna ti zong sin thla kan cam. Bawipa ka Pathian Bawipa Khrihfa upa sinah seh nu upa in seh Bawipa mino in siseh Bawipa department kip cio Bawipa hruaitu vialte zong Bawipa Jesuh na min ka pa thluachuah ka pek hna. Nangmah nih taksa thinlung thlarau damnak pe hna law Bawipa ka Pathian Bawipa Moses cu Bawipa Israel hruaitu Bawipa nangmah rak thim bantuk in Bawipa lungsau te le thinfual te Bawipa an rak hruai hna bantuk in Bawipa kan Khrihfabu zong Bawipa hruaitu vialte hna zong lungthin ṭha ruahnak ṭha pe hna lungsaunak pe hna law cuticun Bawipa Khrihfabu i hruainak zong ah Bawipa ka Pathian Bawipa lungnemnak te le tuidornak nun le Bawipa lungsau tein a hruai khomi an si khawh nakhnga ding caah nang nih an lungthin chungah bia chim ko ti zong sin thla kan cam. Bawipa ka Pathian Bawipa member vialte zong nini caan tiang Bawipa na kan dawt na kan zaang a fah i Bawipa hruaitu hna le hruaimi vialte zong Bawipa ka Pathian Bawipa lungthin khat ruahnak khat te he Bawipa ni caan tiang lam na kan hruaimi kan hmuh tik na cung kan i lawm tuk mi hi pin lei zong ah Bawipa nangmah lam hruainak kan herh zungzal na thiang thlarau kan hnu kan hmai sir kam in kan kilveng zungzal ko ti zong sin zaangfal thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng a si lo Bawipa atu caan Bawipa kan senior hna zong Bawipa ka Pathian nung dalat ah um lio a si. Bawipa nangmah nih Bawipa lam na hruai na kalpi na umpi i Bawipa ni ni caan hna zong Bawipa rak tlun lei tik zong ah na thiang thlarau umpi ṭhan rih law Bawipa hika hmun ah chung le khat hana le Bawipa Khrihfabu he hna zong Bawipa dam le lawm tein Bawipa tonnak caan ṭha zong kan pe ko ti zong na sin ah zaangfal thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng si lo Bawipa hi ECBC Khrihfabu nih Bawipa ka Pathian Bawipa Mission Department hna nih Bawipa ka Pathian nung Kawlram ah siseh Bangladesh ah siseh Bawipa na ram kauhnak ca tiah Bawipa na rian an tuan ah hin Bawipa ka Pathian Bawipa a caan ah cun Bawipa lungtheihnak le vansang Bawipa an khat ko lai sihmanhsehlaw khi lio caan zong Bawipa lungdonghnak Bawipa hnabei donghnak nei lo tein Bawipa aw tlamtling te pa an rian thiang an tuan ah hin Bawipa ka Pathian teinak hmumi an si i Bawipa hnangamnak hmumi an si i na peng na ram a kauhter khotu an si khawh nakhnga ding ca zong Bawipa an ca thla kan cam i Bawipa mission upa hna nangmah nih ka Pathian cu hla lam na hruai hna bantuk in hmailei caan zong palam hruai hna lu cuti cun na peng na ram a kauhter khotu an si i an thlami hna zong nih Bawipa na bia an chim tikah a theitu vialte ca Bawipa taksa thinlung thlarau damnak siseh law na peng na ram a kauhtertu si hram ko hna seh ti zong sin thla kan cam fawn. Bawipa Pathian cu lawng silo Bawipa a ra laimi Bawipa cawnali zongah Bawipa CBCZA BT meeting ah Bawipa hi ka hmun in Bawipa minung paruk a kal ding si cu zong cu ka pa nangmah nih na thiang thlarau umpi hna la Bawipa an meeting tuahnak zong ah tluang te an tuah i Bawipa tikcu le caan te dam le lawm ten hi ka mun lam ha Bawipa chung le khat le Bawipa Khrihfabu he tom dam te ai tong kho mi an si khawh nak hnga ding ca zong Bawipa an ca thla kan cam fawn. Bawipa cu lawng si lo Bawipa kan nu bu le hna zong nih Bawipa concert zong Bawipa a rauh hlan te Bawipa tuah ding an tim hi an i timhtuahnak zong Bawipa nangmah ka in sawm. Bawipa ka Pathian Bawipa kan ram a ṭhat lo ruangah Bawipa lungrethei le vansang ngai in Bawipa um lio a si i cu he pehtlai Bawipa concert an tuahmi chung zong ah Bawipa nang nih kan telpi law Bawipa ka Pathian cuticun Bawipa chaw le van siseh a phunphun Bawipa kan khua kan ram Bawipa ka Pathian kan Kawlram caah Bawipa ka Pathian Bawipa an tuah an sermi thluachuah pe law Bawipa cuticun Bawipa harsa mi Bawipa rungthei le vansang ummi din le ei awk a ngei lomi caah Bawipa ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga ding caah Bawipa an tuahmi vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuah kan pek piak ko ti zong sin thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng si lo Bawipa a raih hlan ah Bawipa crusade zong ngei ding kan si cu crusade zong ah cun Bawipa nangmah nih Bawipa kan telpi la nang kan umpi law Bawipa kan sayapa zong hi ka hmun le hma dam le lawm tein a phak lawng si loin Bawipa kan cawnpiak tik zong Bawipa hi ka hmun a rak hi ka hmun i ummi fanu fapa kan dihlak caah Bawipa taksa in thinlung thlarau damnak kan khawh nakhnga ding caah nangmah nih thlaw kan chuah piak ko ti zong sin thla kan cam fawn. Bawipa Pathian cu lawng a si lo Bawipa kan Kawlram ca zong Bawipa kan Laitlang ca zong thla kan cam ṭhan. Bawipa atu caan ah Bawipa ral liopi a si. Bawipa lungrethei le vansang taktak an Bawipa an um lio a si. Bawipa ka Pathian nung nangmah nih Bawipa cozah hna a kan hruaitu hna atu caan ah a kan hruaitu hna zong an lungthin chung Bawipa nih bia chim law cuticun Bawipa ka Pathian pa lungthin nemnak Bawipa an lungthin an ṭhumh Bawipa cuticun mipi duh ning tein ai hruai khomi kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah nangmah nih Bawipa an lungthin chung bia va chim hna law Bawipa cuticun ka Pathian Bawipa kan ram pumpi dihlak in Bawipa lungrual tein Bawipa kar ah kan hlanpi khawh nakhnga ding ca zong Bawipa an ca thla kan cam ko. Bawipa Pathian cu lawng si lo Bawipa atu caan zong Bawipa kan Khrihfabu chung in Bawipa dam lomi te zong Bawipa an um i cu zong cu ka pa an min kan chim kho hna lai lo sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih theih dihmi hna an si. Bawipa ti le rawl ei na siseh Bawipa sin din mi tete zong siseh Bawipa ka Pathian nu thluachuah pe law an ca Bawipa damnak a petu lawmhnak a petu a si i cu lawng si lo Bawipa hi ka hmun le hma te Bawipa nangmah na hmai hrimhrim te Bawipa aw tette a khang khomi an si khawh nakhnga ding ca zong Bawipa an ca thla kan cam ko. Bawipa Pathian cu lawng si lo Bawipa thong a tlami hna Bawipa Bawi Biak pa siseh Pa Thang siseh nini caan tiang damnak hi lam na hruaimi hna kan hmuh tik Bawipa na cung kan i lawm tuk. Bawipa thong chung zong Bawipa nang Thiang Thlarau umpi hna law damnak pe hna law lawmhnak pe hna law tikcu le caan te zong ah Bawipa an rak chuah i hi ka hmun le hma te Bawipa na hmai ah le mipi hmai ah Bawipa tette zong a khang i lawmhnak bia zong a chim khomi an si khawh nakhnga ding ca zong Bawipa an ca thla kan cam ko. Bawipa Pathian cu lawng si lo kan Khrihfabu chungah ka Pathian o Bawipa kan fale te vialte zong Bawipa hi ni caan tiang an siang kainak zong Bawipa nang lam na hruai hna na umpi hna i Bawipa ka Pathian hu pakhat le phat in na um lo te Bawipa ka Pathian an sia siama te nih Bawipa an chim cawnpiak mi hna zong Bawipa ka Pathian nung Bawipa ni caan tiang phichuak ṭha dirhmun na dirter mi hna kan hmuh tik Bawipa kan i lawm tuk. Mipi le an nunnak zong nangmah nih lam hruai hna law cuticun ka Pathian Bawipa kan fale vialte hna zong nih Bawipa ni tinhnak cio ah Bawipa tlamtlinnak an hmuh khawh nakhnga ding ca zong Bawipa an ca Bawipa thla kan cam. Bawipa Pathian. Tuchun caan ah hin Bawipa kei zong patlingmi ka si lo Bawipa mi chambau ka si. Bawipa hi ka hmun kan rak rat tikah Bawipa hi mipi ca Bawipa thla ka cam tikah patling hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih ka hmurka thlaw ka chuah piak law Bawipa mipi ca damnak a si lawmhnak a si khawh nakhnga ding ca zong thla kan cam. Bawipa Pathian tuchun caan ah Bawipa na fapa zong nih na bia a chim tikah Bawipa a hmur a ka a leidang Bawipa hmang law hi ka rak rami hna fanu fapa kan dihlak caah taksa in thinlung thlarau damnak kan petu si i Bawipa cuticun Bawipa nangmah le Bawipa thazaang ṭhawnnak Bawipa kan i lak zungzal khawh nak hnga ding caah Bawipa nangmah thlaw kan chuahpiak ko hna ti zong sin thla kan cam. Bawipa Pathian kan fale mino vialte zong nini caan tiang damnak hi lam na hruai hna na umpi hna ca Bawipa kan i lawm tuk. Zarh fatin te Bawipa hi ti bantuk in nangmah thangṭhatnak hla sa kho ding dirhmun na dirter zungzal mi hna kan hmuh tik Bawipa na cung kan i lawm tuk. Hmailei an cawlcangnak zong pan na Thiang Thlarau umpi hna law lamhruai zungzal hna law nangmah kha pakhat na an chiami an si i hi ka hmun le hma hi Bawipa an i lawmhnak a si zungzal khawh nakhnga ding ca zong Bawipa an ca thla kan cam. Bawipa Pathian na cung kan i lawm tuk. Bawipa tu chun caan ah kan chim khawh lomi tampi um ko lai sihmanhsehlaw kan chim khawh lomi pin lei Bawipa nangmah nih kan caah ṭha bik na ti ning in thaw kan chuahpiak ko tiah a kan khamhtu Jesuh min a lawmhnak thla kan cam ko bia kan Pathian. Amen. Tuni thawngṭha chim hi kan senior nih chim ding a si nain ruah lo nawn in CBCUSA BD meeting Dallas ah a um caah khan keimah nih ka van chanmi a si i hmaizarh hi keimah thawngṭha chim si kaw amah rak tlun man le kan van i sersiam ṭhan te lai i keimah tuni thawngṭha chim a si lo na khan kan van i thlen kan van i thlon thlen nawnnak te kha van langhter tak hmasat ka duhmi a si. Cun pumh ah hin zei nih dah a kan nuamhter bik ti hi nan ruah cio ṭheo lai i choir nih hin a kan nuamhter bik ko. Choir a ṭhat ah hin cun kan tha tho dih colh ko. Tuni choir kan sakpiaktu kan i lawm taktak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Biatak tein rethei ngai in choir a cawnpitu lamang choir hruaitu vialte nan cungah siseh kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka duhmi a si. Cun Nazareth sang zong Jesuh Khrih ṭhannak sang kan ti cu nan men lo. Atu hi Pastor pawl zong hi kan hruai ning kan thlen thluahmah i kan member a simi paohpaoh nan zapi tein cawl lo a ngah lai lo. Kan tuak dih cang tu hi nan zapi tein thawngṭha zong nan chim lai, hla zong nan rem lai, thla zong nan cam lai, nan cawl dih lai, kan in cawlter dih hna lai. Zei ruangah ti si ahcun zapi te kan cawl tikah Khrihfabu hi a ṭhang i zapi te kan i tel tikah Khrihfabu hi a nuam. Cu si caah cun hmailei ah kha bantuk tete program kan ngeihmi tang chin ko hna usih, thazaang chuah chin lengmang ko hna usih. Midang caah thazaang na chuah si loin Bawipa caah thazaang na chuahmi a si kha philh lo tein thazaang i lak i lak ding in thazaang chuah chin lengmang ko hna si te zong von sawm ta kan duhmi hna a si. I thawngṭha chim lio i a ngumi kong hi pakhat te ka rak ton balmi um i mah cu ka van chim tak duh. Kan khua a si i mah kan pupa kha zei si ti si ahcun anih khi a hna khua thei tuk lomi khi si. Cu si caah cun ah kei cu hmailei ka ṭhut zongah nan khua ka thei ṭung lo i mai zong kan ngei ṭung lo caah a ti i biakinn inn ka hram te khin khi ka lei a ṭhumi bantuk te khan a hnu lei te khin luhka bak khin a ṭhu lengmang. A ṭhu lengmang i biakinn a phak le cangka te kha hna theih lo kan ti cu aa hngilh colh lengmang. Aa hngilh colh lengmang i kan ṭin lai kan hei hloh pa i kan ṭinpi tawn. Nikhat cu makha kha khual a tlawng i khual a tawnnak khua kha bai kan khua in cite va cawk ah a va kal i maka khua phak khan maka khua hna kha khua an rak hngal i khual na si caah thawngṭha na chim lai tiah an rak ti i ah a si kho lai lo a ti ko hna na khan vui hnih vui thum kha ah nangmah nih na chim hau ko an ti ti khan Bible ca an pek i a rak i lak ve ti si. A lak ve Bible cu vai aa hngilh lengmang mi kan ti ti. Bible kha van kau ah khan sau nawn kau khan rel awk kha hngal lo. I ani a relnak kha a hram thok nawn si ko nain Johan pathum a mi hlei ruk ta te kha Sunday school a rak kalnak a rak kai khan rak theih ve di. Mah cute cu a von rel i a Bible kaunak kha cu biakam hlun ah si dawh a si. Sinain chuak lak in a rel khawh ko. A rel i tlawmpal ah khan thawngṭha cu van chim i thawngṭha chim awk zong cu a thei ṭhi ṭha lo nak khan anih kha Lai paih a rak ṭhawng ngaimi si kaw Jesuh Khrih le Satan an i pai a ti. A paihter hna i Jesuh Khrih nih a tengh. Satan a cawl a cawl Satan nih a tengh ṭhan ve. Tlawmpal ah Jesuh Satan a cawl a cawl cawl i Jesuh nih a tengh Satan nih a tengh ṭhan. Satan le Jesuh kha a tenghter lengmang hna i a donghnak ah Jesuh nih a tengh i tho kho ti lo ti mah a thawngṭha chim cu a ngol. I ka ruahmi cu Satan nih teng in tho kho ti hlah sehlaw cu kan lo hnga nan ti. Jesuh nih a teng i a tei tho kho ti lo a ti i mah kha kha ani a rak donghter i sullam a ngei ngaimi thawngṭha chimmi a rak cang ve. Langhter ka duhmi cu kan ngut pah bu zong hin kan lungthin ahcun tampi cu a rak tang lengmang ve ko. Cucaah cun nan ngut sual ah tiah ma cu ka van in chimh pah hna i Bawipa thawngṭha bia lei ah kan lut hna lai. Thawngṭha bia tu ni rel ka duhmi hi Galati a ngan panga a hmi pakhat ka van rel ta lai. A luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. A luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u timi te hi a pakhatnak rel ka duhmi cu a si. Hi a pahnihnak i von rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal 18 caang kua in caang 12 a si. Caang kua in caang 12 tiang. Hika zawn te kan hmuhmi cu Farasi le ngunkhuai khawltu pa kha a si. Anmah kha ka ṭha tiah aa ruatmi midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam. Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong ka si lo caah kaan lawmh fawn. Zarkhat chungah vui hnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat ka pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa nih cun lamhlatpi khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi tuni a biatlangpi tal ka duhmi cu Khrih nih a kan luatter cang. Khrih nih a kan luatter cang timi hi thawngṭha bia phuan ka duhmi cu a si. Nitin kan nunnak ah zei ruangah thil ṭhalo kan tuah tawn i zei ruangah bia ṭhalo kan chim tawn ti hi nan ruat bal maw dik? Hihi zei ruangah dah thil ṭhalo khi zumtu hna nih kan hei tuah tawn i zei ruangah dah bia ṭhalo khi kan hei chim sual tawn ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Kan tuahmi vialte hi kan thluak in kan ruahnak in aa thawkmi lawngte an si. Thil ṭhalo kan tuah zongah kan thluak in kan rak ruah hmasa i thil ṭha kan tuah zongah hin kan thluak in kan rak ruah hmasa. Kan thluak chungin kan thluak in aa thawkmi lawng te an si. Head mu kan thluak chungin aa thawkmi lawng te an si. Kha kan ruahmi kha kan lungthin ah a um colh. Na ruahmi kha na lungthin ah a um colh. Cucaah cun kan ruahmi kha a ṭhami na ruah si ahcun na lungthin ah a ṭhami a um colh lai. Na ruahmi kha a ṭha lomi na ruah ahcun na lungthin ah a ṭha lomi a um colh lai. Cu tikah cun cu kan lungthin chung i a ummi ning cun bia kan chim i cu kan lungthin chung i a ummi ning cun kan nung, kan cawl, kan caang ti hi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. A zeizong te kan tuahmi hi kan thluak in aa thawk, kan ruahnak in aa thawk i cu kan ruahnak in kan lungthin a kal i cu kan lungthin i a ummi ning cun kan nung cio. Lungthin ah na lungthin ah a ṭhami na ruah si cu a ṭhami na nung ko lai i na lungthin ah a ṭhami na ruah si cu a ṭhami bia na chim ko lai i na lungthin ah a ṭhami a um lo si ahcun a ṭha lomi kha na chim cang ko lai. Cuticun minung hi kan sining kan cawl cang ning a si. Zeizong te hi kan thluak in aa thawkmi a si caah na ruahnak kha biapi tuk. Ka ruahnak kha biapi tuk. Cu na ruahnak kha nang nih a ṭhami na ruah lo si si ahcun a ṭhami lungthin na ngei kho lai lo i a ṭhami thil na tuah kho lai lo. A ṭhami na ruah lo si ahcun a ṭhami na lungthin ah um lai lo i a ṭhami bia na chim kho lai lo. Cucaah cun tuni rami vialte hna zeidah kan ruah ti hi a biapi tuk. What you think? Na ruahmi hi a biapi tuk. Na ruahmi hi a biapi tuk. I kan sining tete pakhat hnu pakhat ka van langhter tak lai. Minung nih kan khuaruah ning dan ah kanmah le kanmah kan i ruah ning hi hitihin a si. Kanmah le kanmah kan i hmuh ning cu positive an ti i a ṭha in kan i hmu hna. A ṭha in kan ruat dih i keimah hi ka ṭha lo tiah a caan ahcun kan chim ko nain kan lungthin tak in ka ṭha lo tiah a timi hi kan um tuk lo. Cucu cu na sining a si ve bak ko lai. Ka sining a si ve ko. Kan kaan cun ah keimah hi ka ṭha lo keimah hi ka palh kan ti ko nan ti nu le va kan i sik zongah si lo mei keimah ka ṭha lo ee kan van ti zongah khin kan lungthung te cun amah hi dakaw si si lo cu timi um peng ko. Sinain a poinak cu nu le va tlawmpal te bia kan ah keimah hi ka palh ee tiah nan pa le kan in ti hna khin na thiam tang nan kan ti hui cu. A poinak cu laklawh dih laklawh dih khin kan um tuk. Langtal ka hei duhmi zei si ti siah cun minung hi kanmah le kanmah a ṭhan aa mi phun aa hmu phun khi kan si. Positive timi positive zei kan ti lai a ṭha phun in kanmah le kanmah hi kan i hmu ko cu. I mei hi tlawmpal te fianternak ding caah Bible ca lak ka van duhmi cu tuni ka van relmi te kha a si. Jesuh Khrih nih a timi hna si hi hi. Anmah le anmah kha ka ṭha tiah aa ruat i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak hi a chimh hna. Mi pahnih cu biakinn in thlacam awkah an hung kal i pakhat cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si ee a ti. Farasi pa cu a hung dil i thla a cam a ti. Maw Pathian, kei cu midang bantukin a hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lawmh ee a ti. Cun ngunkhuai khawltu pa zong bantuk zong ka si lo caah kaan lawmh fawn ee a ti. Hika zawn i anih Farasi pa nih aa hmuh ning cu kei cu midang bantukin hak a kaumi ka si lo ti bak kha aa hmuh ning si ko. Kei cu midang bantukin lih a chimmi ka si lo ti kha amah le amah aa hmuh ning bak a si ko. Kei cu midang bantukin nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo ti kha amah le amah aa hmuh ning a si. Kei cu ngunkhuai khawltu pa bantukin mihlen hmang zong ka si lo ti bak kha amah le amah aa hmuh ning a si. Tuni rami vialte hna Farasi pa nih aa hmuh ning bantukin kannih vialte zong kan i hmu ve ko cu. Lo lo mei u. Lo man u. Kanmah le kan hmuh kei cu midang bantukin hakkaumi ka si lo ti hi. Midang bantukin midang bantukin tiah midang tu kha zeitin in a kan hmu ti si ahcun Farasi pa mipa i a hmuh ning dan ahcun midang cung i a hmuh dan kha zeidah si ti si negative ti negative thought timi a ṭha lomi ruahnak in midang kha a hmuh ko cu. Midang vialte bantukin kei cu ka si lo ti, hakkaumi ka si lo ti, midang bantukin lihchimmi zong ka si lo ti, nupa sualnak tuahmi zong ka si lo ti, cun zeidah ti rih ti, ngunkhawi khawltu pa bantukin milhlen hmangmi zong ka si lo caah kaan lawmh a ti. Mah kha kha amah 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 aa hmuh ning a si. Anih aa hmuh ning ahcun zeidah si ti si ahcun amah i chambaunak kha pakhat hmanh a hmu lo i midang cungah khan post negative midang cungah a ṭha lomi ruahnak perspective a mithmaan kha midang cungah a mithmaan kha a ṭha lomi lawng tein a hmuh ko cu. Sihmanhsehlaw amah aa hmuh ning dan cu zeitin a si kei cu mi hakkau zong ka si lo ti khi chim duhmi si ko. Kei cu mili chim zong ka si lo ti khi si ko. Kei cu nupa sualnak zong tuahmi ka si lo ti si ko. Kei cu ngunkhuai khawlpa bantukin milhlen hmangmi zong ka si lo ti kha anih i aa hmuh ning dan cu a si. Hihi zapi kan i hmuh ning si ve ko. Midang cung tu ah hin negative timi a ṭha lomi ruahnak in hmuh kan hmang i kanmah cungah cun a ṭhan hmuh a hmangmi minung kan sinak kha langhter ka duhmi cu a si. Tuni a rami vialte hna midang kong midang cung i kan hmuh dan te hi tlawmpal te van langhter ka duh rih. Kanmah vial cu a ṭhan kan i hmu nain midang i kan hmuh ning dan cu zeitin a si ti si ahcun Farasi pa i a hong dilmi ning dan te hin fiang taktak in a langmi kha ka van langhter cangmi a si. Farasi pa nih midang cu a hakkaumi lih a chimmi nupa sualnak a tuah i ngunkhuai khawltu pa bantukin milhen hmangmi in a hmuh hna bantukin midang hi negative in kan hmuh hna chung paohpaoh ahcun zeiti hmanh ah kan tlaunak hi kan i theih lo in a rak sang chin lengmang ko lai. Zei ruang dah si ti si ahcun ti nangmah kha positive in a ṭhami na hmuh i midang kha a ṭha lo in negative in na hmuh hna cun zeidah a cang col ti si ahcun na chimmi kha midang chimmi nak a ṭha deuh in naa ruat colh ko lai. Na, na ruahmi kha midang ruahnak nakin a ṭha deuh in na ruah colh ko lai. Na tuahmi kha midang tuahmi nakin a ṭha deuh in naa hmu colh ko lai. Mah kha zei si cu kanmah le kanmah cung i positive lawng aa ruat khomi mu a ṭha aa hmumi le midang i a ṭha a hmu kho lomi nunnak ahcun khan nih khan a kan hrawh colh ko cu. Khan nih khan a kan hrawh colh ko cu. Cucaah cun a biapi taktakmi cu zeidah a si ti si ahcun kan ruahnak hi kan nunnak lamhruaitu a si caah a rak biapi tuk. A rak biapi tuk. Midang kha kha bantuk negative in na hmuh hna paohpaoh cun anmah i an tuahsernak, an nunnak le an chimmi le an cawlcanghnak paohpaoh kha a ṭha loin hmuh dih a si cang. Sihmanhsehlaw hika zawn tiah midang dirhmun ah khan nangmah naa dirter le midang tu kha nangmah dirhmun ah na dirter si cun na nun tampi aa thleng lai. Na nun tampi an rem lai. Oh, hi pei a si hi timi tampi na hmuh lai. Tuni a rami vialte hna caan tampi ahcun kanmah kha a ṭha lawng kan i hmu hna i midang kha a ṭha lawng kan hmuh hna tikah kan chimmi zongah khan midang chimmi a ṭhami kan la kho ti lo. Midang ruahnak a ṭhami kan la kho ti lo. Midang tuahnak a ṭhami tuahsernak a ṭhami a ṭhan kan hmu kho ti lo. Cucu cu tu ni ah hin zeitin hin dah cu chung cun kan luat lai timi thawngṭha bia phuan ka duhmi cu si. Cu chung cun kan zapi te hi kan luat a hau i cu chung cun kan nih vialte Khrih nih a kan khamh cangnak, a kan luatter cangnak kha tuni ah chim ka duhmi cu a si. Cu nih a langhtermi cu midang kan ruahnak kha negative in a ṭha lo kan hmuh i kanmah le kanmah kan ruahnak kha a ṭhan kan i hmuh peng a si si ahcun a biapi bakmi cu thlen ka hau ti si ko. Kaa thlen a hau ti bak kha si ko. Nan vale cung in nan kan hmuhnak, nan fale cung in nan kan hmuhnak, kan nupi le cung kan in hmuhnak hna, nan nu kha kat pakhat le pakhat innpa kan i hmuhnak kha a rak biapi tuk. Cu kan i hmuhnak pakhat le pakhat kan i hmuhnak hi a hmaan paohpaoh a si i Khrih nih a ngeihmi lungput bantuk kan i kan i hmuh a si si ahcun cu nih cun vancung pennak cu kan lakah a tlunter ko. Khrih lungput tin thlen kan hau hna. Cu Khrih lungput in thlen timi cu Filipi ngan pahnih a me pathum ah hitin um. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u a ti. Nun a thlengtu cu midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah i ruat hlah ti hi nun a thlengtu thawngṭha bia a si. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Na nun thlennak ding caah an bawm khotu bik cu midang nakin ka ṭha deuh ti zeitik hmanh i hmuh lo hi a si. Kannih cu kanmah kan tuahmi hi dakaw a ṭhan kan hmuh i kanmah chimmi le kanmah i aa pehtlaimi pokpok cu a ṭha deuh in khin hmuh kan hmang colh cu. Sihmanhsehlaw a rak biapimi cu Khrih nih a ngeihmi lungput, Khrih lungput kan timi cu midang nakin ka ṭha deuh timi lungput a nei bak lo ni. Hihi hi a biapi taktakmi cu a si. Midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u ti hi Khrih nih a kan cawnpiakmi lungput cu a si. Midang nakin ka ṭha deuh ti kan i ruahmi hi a poinak cu ti midang nakin ka ṭha deuh ti naa ruah bak ahcun kha na ruahnak bantuk na lungthin ah a um colh lai i na chimmi le na ruahnak le na tuahmi kha midang nakin a ṭha deuh na hmuh chih colh ko lai cu. Kha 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 a poi taktakmi a si i hika zawn tiah midang nakin a ṭha deuh in kan i hmuh lo a si si ahcun zeidah cang cang lai ti si ahcun kan ruahnak le kan chimmi le kan tuahsernak kha midang tuahsermi he a rak i khat ko mu tiah kan kan khuaruah ning kan hmuh ning kha aa thleng cang lai. A kan vaivuanh kho ti lai lo khan cu. Mah hi hi a biapi taktakmi cu a si. O keimah zong midang he aa khatmi ka si caah annih chimmi zong hi a hmaan kho i kei ka chimmi zong a hmaan kho i annih chimmi zong a palh kho i kei ka chimmi zong a palh kho i kei ka nunnak zong hi ka palh kho i annih zong an palh kho timi nih kan nun kha a uk tikah cun Paul nih Filipi ngan pahnih pathum ah a chimmi cu toidornak lungthin a kan ngeihter colh le ti. Toidornak lungthin. Kha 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 zeidah toidornak lungthin nih a, a, a ral bik cu si ti si ahcun ka chimmi a hmaan, ka tuahmi a hmaan, ka ruahmi a hmaan timi nih khan toidornak a kan ngeihter khawh bak lo cu. Cucaah cun hika zawn te ah hin keimah zong a palh kho pei ka si cu, ka ruahnak hi a palh kho timi kan hon hngalhnak nih khan kan nun ah zeidah a kan pek colh? Khrih nih a rak ngeihmi lungput toidornak lungthin a kan pek colh. Cucucu tuni ah hin a biapi ngai in van langhter ka duhmi cu a si. Cu bantuk i toidornak lungthin kan ngeih khawhnak hnga ding caah zei bantuk lungthin ah dah kan i thlen hau ti si ahcun Farasi pa a lungput bantuk si loin ngunkhuai khawltu pa lungput ah i thlen kan hau i ngunkhuai khawltu pa nih anih a lungput te cu zei ti si ti si ahcun Maw Pathian a ti kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Anih nih Pathian sin i aa hmuh ning cu kei cu misual ka si ti kha si. Farasi pa nih aa hmuh ning cu ka takhan si lo. Cucaah cun kan lungput Khrih lungput i a kan thlengtu cu zei dah si ti si ahcun Bawipa ngunkhuai khawltu pa bantuk kei cu misual ka si. Kaan herh tuk. Nangmah lo cun ka si kho lo. Kei hi cu misual ka si ti khan nih khan kan lungthin a thlen ti hi tuni ah langhter ka duhmi si. Ngunkhuai khawltu pa lungthin kha kan nih kan rak herhmi cu a rak si. Khrih lungput ngai in ngunkhuai khawltu pa a nunnak te hi tlawmpal van langhter ka duh. Midang nakin ka ṭha deuh ti kan i ruah lo ahcun midang bantuk tein misual kan si ve ko ti kha kan cohlan cang lai. Ngunkhuai khawltu pa bantukin maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko ti kha kan nih kan dirhmun cu a si colh cang ko lai. Bawipa nangmah nih na ka ngaihthiam lo ahcun kei cu ka si kho lo ti kha kan dirhmun a si colh cang ko lai. Cucaah cun kan ruahnak hi midang nakin a ṭha deuh, ka chimmi hi midang nakin a ṭha deuh, ka nuncan ka ziaza le ka tuahsernak hi midang nakin a ṭha deuh timi kha kan thluak chungah a um a si ahcun cu kan thluak nih cun kan lungthin chungah a um ter colh tikah cuticun kan cawl kan caang colh i khan nih khan langhter a duhmi cu toidornak timi nun kan thlau thluahmah cang. Khrih nih a kan duhpiakmi toidornak, midang nakin ka ṭha deuh ti i ruah lo ding nun kha kan thlau thluahmah cang. Cu si caah cun kan ruahmi hi a rak biapi tuk. Zeitindah hmailei khua na ruah lai? Zeitindah hmailei khua ka ruah lai? Cu na ruahmi cu kan ruahmi cu kan lungthin ah a lut colh. Cu kan lungthin um ning cun kan cawlcang colh tikah zeitin in dah kan khuaruah ning hi a si awk a si? Khrih nih zeitin in dah khua ruahter a kan duh ti hi van langhter chih ka duh rihmi cu a si. Hika zawn te ah hin a biapi taktakmi cu thlen nun a si. Luka thawngṭha dal 18 cang 11nak zawn te hi a si. Hiti hin thlen khi a hau. Maw Pathian kei cu Farasi pa nih a timi hi Maw Pathian kei cu midang bantukin hak a kaumi lih a chimmi nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lawmh. Cun khi nguan khoi khawltu pa bantuk zong ka si lo caah kaan lawmh fawn a timi hi hitihin thlen hau. Maw Pathian midang cu keimah bantukin hak a kaumi an si lo caah Maw Pathian midang cu keimah bantukin lih a chimmi an si lo caah Maw Pathian midang cu nu le keimah bantukin nu le pa sualnak a tuahmi an si lo caah tiin kanmah tu kha i zohnak nih nun a thlen. Kanmah i zohnak nih kan nun a thlen. Kanmah cung hi kan i hmuhnak perspective kha mah kha tuni ah hin a biapi taktak tein von langhter ka duhmi cu a si. Kanmah le kanmah tu positive a ṭhami in i hmuh i a dang tu kha negative in hmuh kha bantuk khan cun zeitik hmanh ah kan i thleng kho lai lo. Zeitik hmanh ah kan nun hi Khrih nih a kan duhpiakmi nun ah kan kal kho lai lo ti hi tuni ah hin langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun ngunkhuai khawltu pa le Farasi pa kong ah hin ruah ning pahnih um. Pakhat cu zei a si ti cu positive thought a ti, positive thinking a ti. Ngunkhuai khawltu pa hi positive, a ṭha lei kapin khua a ruatmi a si. Farasi pa hi negative thought, negative thinking, negative a ṭha lo lei in khua a ruat sual lengmang mi a sinak te hi langhter ka duh. A ṭhami ruahnak kan timi positive thinking le positive thought timi hi zeidah a si? Cucu cu kan ruahnak ah a um bak ahcun kan lungthin ah a um lai i cu kan lungthin nih cun kan nun lam a hruai colh ding khi a si. Cucaah cun positive thought timi a ṭhami ruahnak kan timi hi zeidah a si ti hi van langhter chih ka duh rih. A ṭhami ruahnak kan timi cu nunnak ah a ṭhami thil a chuak lai tiah aa ruahchanmi lungthin, lungput le ruahnak kha a chim duhmi cu a si. Tuni thawngṭha bia cu tlawmpal te vai khi lung thaza zaangdam tein ngeihmi kha si lem loin ruah hau deuh te khan tlawmpal te ka van chim lai. A ṭhami ruahnak kan timi cu zei si ti si ahcun nunnak ah a ṭhami thil a chuak lai tiah aa ruahchanmi lungthin le lungput le ruahnak kha a chim duhmi a si. A pahnihnak ah a ṭhami ruahnak kan timi cu a harmi thil sining hmanh ah ruahchannak le ṭhatnak a chuak khomi ruahnak ṭhanchoter kha a si. A harmi thil hmanh ah khin ruahchannak le a ṭhami a chuak ko lai ti ruahchannak ṭhanter kha positive thinking timi cu a si. A pathumnak ah a ṭhami ruahnak nih harnak hi zei rel loin hoi um khi si loin zeizong vialte khi a tling bantukin hmuh khi si loin nunnak ah a cangmi thil kha a ṭha lei kap in ruah i in khawhnak lungput ngeih kha a ṭhami ruahnak kan timi cu si. Cucaah cun cu a ṭhami ruahnak a biapitnak cu zeitindah an si ti si ahcun a pakhatnak ah a ṭhami ruahnak i a biapitnak pakhatnak ti cu si cu optimism an ti i thil ṭha a chuak lai i harnak cu tei khawh a si lai ti kha a zumh peng. Vawlei cungah hin a fawimi thil paohpaoh cu zei huaha an si lo cu. A harmi paohpaoh hi dakaw a ṭhami an rak si cu. Cu a ṭhami thil paohpaoh cu a nam a har dih. Sihmanhsehlaw hika zawn ti han a ṭhami ruahnak ngeih kan ti tikah hin cu optimism timi vawlei cung i kan tonmi thil paohpaoh ah hin a ṭhami thil a chuak lai kan tei khawh lai timi aa ngaih cang tikah zei thil paoh kha a ṭuan chuah khawh cu. Mah hihi a biapi taktakmi a si. Tlang kai hlan in lungdongh ahcun thil kha a si kho hrimhrim lo cu. Cucaah cun eh thil pakhat khat van ti le cang khat a si kho lai lo, si kho lai lo, si kho lai lo ti lawng te khi zei dah si ti cu nih cun zei thil hmanh a kan ṭuanter khawh lo cu. Cucaah cun vawlei paohpaoh cu zeizong te a har ko lai. A har pahpah lengmang ko lai. Challenge um peng ko lai. Nan rian kong ah maw, kan rian kong ah maw, si lo mei? Kan nunnak kong ah a um peng ko lai. Chungkhar kong zong um peng ko lai. Hawikom he rian kan ṭuanṭinak kong zongah a um peng ko lai. Sihmanhsehlaw cu thil challenge kan tonmi lakah khan thil ṭha a chuak lai i harnak hi kan tei khawh ko lai timi lungput ngeih kha biapi tukmi si. Cucu cu positive thinking kan timi cu si. A pahnihnak ah lunglawmhnak A ṭhami ruahnak chungin a ummi cu lunglawmhnak. Na ngeihmi thil kha na sunsak i na nunnak ah a ṭhami thil kha biapi ah na chiah. Kanmah le kanmah kan lung si. A ṭhami ruahnak ngeih lo cun lung kha a si kho hrimhrim lo cu. Thil pakhat zongah lung a si kho lo, lung a si kho lo, lung si lo lawng te lung si lo lawng tein lung kha khat cang ko cu. Sihmanhsehlaw a ṭhami ruahnak kan ngeih si si ahcun kan ngeihmi ah khan kan ngeihmi thil kha kan sunsak i cu kan ngeihmi te kha kan sunsak lawng si loin zeidah si ti si ahcun a ṭhami thil kha kan ngeihmi te kha a biapi bik ah kan chiah tikah kan hna a ngam cang. Cucu cu a ṭhami lungthin lungput ngeih a ṭhatnak a si. A pathumnak ah tuar khawhnak a kan ngeihter. Rak tonmi thil chungin hlawhtlin lonak kha cawnnak le ṭhanchonak caanṭha a hman. A ṭhami lungput timi cun mu. Positive thinking timi a ṭhami ruahnak timi cun a hlan lio i kan cawlcanghnak vialte ah si lo mei kha i kan rak tlolh sualmi le kan tlamtlinh lomi pawl kha ṭhanchonak ca caan ṭha bak aa lak. Kha lio ah kan tlolh si ko atu tan ahcun kan tlolh bak lai lo timi a ca chan ṭha tuk ah khan aa lak tikah cu nih cun a ṭhanter ti hi langhter ka duhmi cu a si. Khua kan khan lai kan rel tik zongah e a si kho bal lai lo a hlan zong kan rak tuah cang i a si khawh lo cu timi rorum kha a rak si lo. Kha kan ti khawh lomi bak kha tutan ah kan ti khawh lai timi kha lungput kha a chim duhmi cu a si. Cun a palinak ah mah le mah thazaang peknak a chuahter. A cheu cu kan tuah hlan khin ko kan lung a rak dong tawn i mah cucun midang nih an tuahmi an hlawh a tling lomi khi kan van hmuh chih chap ahcun kan ral a chiat khawh ning le kan vai a timh bak khi kan i tim ngam ti lo. Mah khan ha pawl nih khan minung hi a ṭhanter lo ti si. Khan ha pawl nih khan ṭhanter lo ti si. Tucaah cun a biapi ngaimi cu lungrawhnak, lungdengnak pawl hi tei khawhnak ding caah mah le mah bak thazaang rak i pek hau cu. Kanmah le kanmah midang nih thazaang an in pe cawk lai lo. Na nu zong nih an pe cawk, na pa zong an pe cawk ve lai lo. Nangmah le nangmah bak thazaang na rak i pek hau. Kanmah le kanmah bak thazaang kan i pek hau. Cu nih cu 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 positive thinking timi a ṭhami ruahnak nih a chuahmi cu a chuahpimi cu a si. Cun a panganak ah a ṭhami lungthin peknak. Ruahnak i positive thinking timi a ṭhan khua na ruah a si si ahcun buainak chungah um loin a phi chuak tu ah khan na lungthin na pek lai. Kan tuahmi thil paohpaoh ah buainak chung khin na lungthin na chia lai lo. A chuakmi thil ṭha cung tu khin na lungthin na chia lai. Khan nih khan na lung a zanter lai. Cucu positive thinking ruahnak i a ṭha lei kap khua ruahnak i a ṭhathnemnak vialte kha pakhat hnu pakhat in ka van langhtermi cu a si. Cuti lei i khua a ruatmi hna nih pakhatnak tiah damnak an hmuhmi cu a si tin lungthin le pumsa ngandamnak an ngei ti si. Kha bantuk i khua a ruatmi paoh cu an lungthin a dam i an pumsa zong a dam e ti. A pahnihnak ah zeidah si rih ti si ahcun lungretheihnak a cawlter ti. Lungretheihnak a tlauter ti tu si lo mu. Lungretheihnak tu cu zeitik hmanh a tlau ti lai lo. Um zungzal ko lai. Sihmanhsehlaw cu lungretheihnak cu a cawlter e ti. Mu. A pathumnak ah tuar khawhnak le tei khawhnak thiamnak a kauhter ti. Vawlei cung i kan challenge paohpaoh hi tuar khawhnak le tei khawhnak kha a kauhter ti si. Khuaruah positive thinking khuaruah thiamnak nih mu. A palinak midang he pehtlaihnak le zatlang pehtlaihnak a ṭhanchoter le ti. A ṭha lei in khua na ruah paohpaoh cun midang he nan i pehtlaihnak a ṭha thluahmah ko lai. Khakha te kha van langhter ka duhmi cu a si. A ṭha lo lei kap in negative thought timi negative thinking lei khua ruah tikah zei pawl dah a rak cang ve timi Pharisee pa i ruah ning te kha tlawmpal te ka van langhter ta lai i a ṭha lomi ruahnak cu thil sining hmuhtonnak asiloah mah le mah sining pakhatkhat kha ruahchannak a ngei lomi asiloah a ṭha lomi lungthin in fianternak khi a si ee a ti. Hika hi a langhter duhmi cu zei a si ti si ahcun thil sining a zoh lengmang tikah a hmuhtonmi a zoh lengmang tikah le amah sining a zoh lengmang tikah a si kho lai timi khi a ruat kho bak lo. Mah khakha a vei negative thought timi a der lei khuaruahnak cu a si. A ṭha lo bikmi a chuak khomi thil ah khin a lungthin a pek i mah le mah soiselnak asiloah a phichuak si loin buaibainak kong tu kha a ruah ee a ti. Problem kha focus a tuah cang ko cu. Problem a piattana pi tu kha focus a tuah i a phichuak dingmi a theipa zun dingmi kha a ruat kho ti lo ti si. A pathumnak ahcun a ṭha lomi ruahnak cu thinphannak, mah le mah lunghrinnak le hlanlio hmuhtonnak asiloah lenglei lungretheihnak hna in a chuak kho i a ṭha lomi ruahnak nih a fehtermi lam in lungthin le ziaza kha a thlen khawh ee ti. A ṭha loin kan ruahmi nih khin khalei lam bak khan a kan mongh thluahmah ti si ko minung hi. Khalei lam khan a kan mong, a kan mongh tikah kan lung zong a der chin thluahmah, kan tlau chin thluahmah, kan pial chin thluahmah ko cu. A donghnak ah cun zeidah cang cun kha bantukin kan lungruah ning a pial tuk si si ahcun midang he naa kom kho ti lo. Midang he naa chawn kho ti lai lo. Midang sinah naa nuam kho ti lai lo. Kha bantuk khan kal sualnak si. Cucaah cun tuni ah langhter ka duhmi cu si kan ruah ning pakhat thlen kan hau. Kha bantuk i ruah ning a ping deuh in ruah ning kha kaltak bak i positive thinking a timi ngunkhuai khawltu pa bantukin a ṭha lei kapin khua ruah kha hika zawn ah a biapimi te cu a si. A ṭhalo lei kap i khua ruah a hmangmi hna i tahchunhnak an lakmi cu tin a si. A pakhatnak ah ka ṭha bal lai lo, an ṭha bal lai lo. Kei cu ka ṭha kho bal lai lo, annih cu an ṭha kho bal lai lo timi lungdonghnak hi si ko cu. Nan hmuh pah lengmang ko lai. Mikhi khi khuaruahnak bak an khuaruahnak bak thlen piak hau cang mi khi pawl khi cu mu. Ka ṭha kho bal lai lo, an ṭha kho bal lai lo timi ruahnak bak an ngei ti si. A pahnihnak ah zeizong vialte hi a palh dih i an palh dih. Ka tuahmi hi a palhmi lawng te si ka hmaan lo ti lawng te kha anmah kha an hmu cang. Midang ruahnak zong kha midang sining le nunning zong kha a palh lawng te an hmuh ve cang. A pathumnak ah ahohmanh nih an ka duh lo ti hi an lungthin ah um ti si. Cu ve bantukin ahohmanh nih anmah zong kha an duh hna lo ti bantuk khin lungthin ah um ee ti si. A palinak ah zei si ti cun hi thil hi ka tuah kho lai lo a har tuk timi an ngei peng ti si. Midang zong nih hihi cu an tuah kho hlei lai lo a har tuk timi bak khi an ngei peng ee ti. Hi bantuk ruahnak nih hin lungretheihnak le lungdonghnak a chuahter caah Cu vialte hna cu zeitin in dah kan thlen lai ti hi a biapi taktakmi a si i cu chung cun Khrih nih a kan luatternak kong kha tuni thawngṭha bia i chim le phuan ka duhmi cu a si. Cuti si ah cu chung cun zeitindah kan luat khawh lai? Galati ngan panga a hme pakhat chungah a um. Hihi ruahnak, a der lei ruahnak chungin kan chuah khawh nakhnga ding caah Paul nih fiang taktak in a chimmi cu Galati ngan panga a hme pakhat ah hin a si. Hitihin a ti, a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan hlah u, a ti. Nang cu a derlei khuaruahnak chungin luatter cangmi na si. Ti hi na thluak chungah chia colh bak. Kei cu a ṭha lo lei kap in thil hmuhnak, a ṭha lo lei kap in khuaruahnak chungin Khrih nih a ka luatter cang ti na thluak chungah chia bak. Na lungthin ah a caam colh lai i cu nih cun na lam a tluanter ko lai. Na lam a ṭhatter hrimhrim lai. Kha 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 a biapi taktakmi a si. Kei hi Khrih nih luatter cangmi ka si. Khrih nih a ṭha lomi lungput le a ṭha lomi ruahnak chung luatter cangmi ka si ti bak kha kan thluak chung bak kha chiah bak kha a hau. Kha kan ruahmi bak kha kan lungthin ah a caam colh lai i cu kan lungthin i a caam ning te cun kan nih hi kan nung hna. Cucucu tuni ah a biapi taktakmi langhter ka duhmi a si. Cu bantukin na ruah i cu bantukin na lungthin ah a um si ahcun na nun a luat hrimhrim lai. Na nun a luat hrimhrim lai. Cu tikah na nun a luat tikah na lungthin le na pumsa a dam lai i na lungretheihnak a zor lai i na tuar khawhnak resistance kha a ṭhawng lai i na thil ti khawhnak a karh lai ti hi langhter ka duhmi a si. Cu lawng si loin midang he nan i pehtlaihnak le zatlang midang zatlang i kan i pehtlaihnak kha nan i pehtlaihnak kha a ṭhangcho fawn lai ti hi langhter ka duhmi a si. Cucaah tuni thawngṭha bia aa hrawmmi vialte hna kei cu Khrih nih a ṭha lomi chungin luatter cangmi ka si ti hi kan thluak chungah um bak seh. Ruat zungzal u sih. Kei cu Khrih nih a ṭha lomi hmuhnak chungin luatter cangmi ka si ti na thluak chungah chia bak. Ka thluak chungah chiah bak a hau. Cu kan thluak chung i kan chiahmi bak nih cun kan lungthin ah a caam i cu ning ti cun kan nung ti hi tuni ah thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi cu a si. Kannih vialte hi Khrih nih luatter cangmi kan si. A ṭha lomi ruahnak chung luatter cangmi kan si. A ṭha lomi tuahsernak chungin luatter cangmi kan si. A ṭha lomi hmuhnak chungin luatter cangmi kan si. Cu luatter cangmi kan sinak cu na lungthin chung a caam khawh nakhnga ding caah na thluak chung bak khan na chiah hmasa hau. Kha chung khan na lungthin ah a caam lai i cuticun na nun ah luatnak na hmuh ve ko lai ti hi kan zapi ce thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi si. A ṭha u a timi um si ahcun Bawipa nih kan zapi caah kan luatnak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan i caan ah cungin tangin caan hmangtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih than thluachuah an pe cio ko hna seh. Khrihfabu Pathian nih a kan dawt tuk ka ti lengmang khi Kan chungkhar zong ah khin ka chim tawn, ka hawikom sin zong ka chim tawn. Pathian nih a kan zaangfah i biakinn siseh, hall zong siseh, special bak in kan sak. Cu chung zongah lunglawm tein Khrihfabu chung member vialte caan kan hmang hna. Event kip ah aho paoh kan hrawm kho dih hna ka tuak. Cun minak mirang hna zong hi zeimaw caan ahcun kan hawl hna an van kan hlan. Caan hna van hman ka hmuh tikah khin Bawipa nih Khrihfabu hi a rak kan dawt taktak ko hi thluachuah a kan pek timi ka hmuh tikah khin a lawmh zong ka rak lawm khun. Tuzan caan ah u le nau hna tuzan li caan ah van ruat ve hmanh u law kan hawimi kan hawi simi Japan kan unau hna hnulei ah khin holh thei lo bakin nazi pahnih chung bak kan Khrihfabu kan biakinn pumhnak service hna an ṭhut ve an to ve mi hi Pathian nih an thinlung chung rian a ṭuan i Pathian nih hika hmunhma tin thawngṭha bia hi va ngai ve hna selaw timi a van kan chiahmi piakmi a si ti bantuk khin keimah zong ka ruah i nanmah zong hi ruat ve u ti ka duh. Zeicahtiah a sunglawi tukmi si miphun dang kan hawile hna holh thei loin kan sin te hna ah ṭhutdir timi nanmah zong va tuak ve u law kanmah cio zong midang minak mirang sin va ṭhu va dir ve u kan huam lai lo cu holh zong kan thei lo cu si caah hin Pathian tu nih an thinlung chungah rian ṭuan seh thluachuahnak pe seh an i tinhnak vialte zong Bawipa na ṭha bang thluachuahnak pe ko hna seh ti zong kha nolh ṭhan ka van duh. Pahnihnak te biakinn kan i pumh tikah hin vei ah kan pawngkam thil kan tonmi thil hi vawlei si tikah hin a phunphun bak ai dang dih. A phunphun harnak kan tong kan ing cio kan i pumh tikah khin biakinn kan phak tikah khi vialte khi kan phak te khin aho paoh kan si zongah vei ah biakinn hi kan thilpuan show bantukin kan hmennak kan hmen lo i kha vialte kha kan tei dih i kan hloh dih i Pathian thangṭhatnak thinlung tak tein na nupi ca na va ca na chungkhar ca na rian ca na bawt ca tiang hi thla cam khomi thinlung put tein biakinn zong hin hmailei zong hin ra peng ko hna usih timi zong kha chim ka van duhmi si. Cun thawngṭha kan hrawmnak in siseh Bible study in siseh cun sang hlaremhnak siseh solo siseh sarit vialte choir kan mino hna sinin Pathian ca le Khrihfabu ca tiah caan nan pek hla nan cawng zeitin thla a rem deuh ha maw tiah nan ti practice nan tuahmi vialte hmuh tikah Pathian nih nan thil tuahmi a thei dih. Minung nih cun hiti hin lunglawmhnak bia lawng kan chim ko lai sihmanhsehlaw Pathian nih nan tuahsernak le Khrihfabu nan dawtnak kha thluachuahnak an pe ko hna si timi ti kha a donghnak te ah lunglawmhnak a pehtlai in chim ta ka van duhmi si. Si le tu cu kan zapi te kan dir lai i kan lahruai nih amah dah kan kan hruai lai i Khrihfa labu 56 kan san hna lai. Kan thawngṭha chimtu associate kan pastor nih thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Tampi ka lawm. A khamtu Bawi a ka hruaitu he cun thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Thlichia le ruahpi in a ka kham lai, amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. A dawtnak ṭang chungah a ka pom i thil bia kha a aw nih a ka chim. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah. a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah zeihmanh nih an kan ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngal. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. A fapa ngeihchun tiang a kan pe siangtu kan Pa Pathian i a dawtnak, a nunnak a kan pe siang a kan khamhtu Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau pekmi hnangam daihnak, lam hmuhsaknak, lam hruainak, umpinak cu tuzan lei Bawipa tlang thiang ah ra in Bawipa a thangṭhatmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.